alam dang pasyan ng makasang pangin suata na hong bikinay man na to lungdam na kong kauhi Jesus namin kabang sa lungdam na kong chung edong ta kong bekwang din to papasyan no Amen Hallelujah Tuhan kasih ko hangin na suwak na dayang Amen Pero kinunta na to anisimin na ito hong birin hong ton birin to kasih ang to'y man ito papatoy kong jadi mo Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
tàu pa ng kong muang hit na tàu pa mo pe ko la tu ni na tàu pa na lagi ajo hong sar sakin te maya hampai ni tàu pa hi hallelujah Hãy subscribe
相依，加lâm đến na nam sung ô，你心加路关那那，阿会变变，阿会变变，给呀英雄的杀天，耶稣的能够完，多把多一把一波的杀杀不拉撇因，龙江那个因。Oh, lampiang daw na mo na lampi homon sakta. Hombol sa tao ka talungdang na kon. Ama muat na to katbay. Ama kaputang na rin mo. Sesuatu yang matua kalungan kami, mihinte muna panin, mihinte ngay suna panin, oh leitung mite hincay na panin, pan maahisaw non lo, abiyang tayo, agi kakjipte, nang may lamlian pinabolsowa, kong kang na hongsowa, oh tau pa kau tiyanin, natakong lakya, hombol sa kau babasyanin, namintan na kemyo, oh tau pa matoy na kemyo, oh ukso na kemyo nang makong tiyawi, oh tua tau pa na, vangin na ukso na kemyo nang tontong tain, tunin aneo pen balian pen nung tua tau pa, nang main na happy na, nang mavangin nan tuam jipen la, lamat baby kemyo ten, nang masulamen na takmong yatahe, oh, maman kisah jemite, nang mana tau pa amabanteu, ahoy bente nang manonggel sakina, hongon sakina tau pa, lampa kaung kak sangyatain. Damlo mite sa Isu liya mahangin na damtahin. At hanem mi kempo sa Isu hangin tahatahin. Oh, tau pa masyan nang maswa damta. Nang maswa suata na, nang maswa lamet na, nang maswa tau pa, lampit hakte omton tunga, nang man kau te asyang gel sang ngiluin, kau te patuam na, kau te hoy na din gel sang tung tau pa, natua lungdam na kong kau ui. Oh, tau pa nuwa mong tunin panabdiyak biyang nate sunga, natate tupahong pian nongom pilam te chite nang manong musakin nong lon nate nga sakin na tau pa suatang na lungdam na kamuan na oh lungmuan natin nung asang manin na to lungdam na kung kau uhi kunum lai kem tyo kasiyang tau ina nang manong kipulak ton pungin atuk sa semin nang mamay pa nang malon natin tau pa nga saklay nyatain kagumpa sa Isu kabe min suangin lungdam na ko na may pa zong inong kiyapang ng tagumin kapasyan. Amen.